Recio. Muy buenas. Hola, muy buenas todos. En Ujú. este video vamos a tratar cómo se hace un mono falso y verdadero. Falso. Que no toque ahí la tierra, mijo. Mira, acá está mamá. No le tiene miedo, no pasa nada. Ay, lo está bien fuerte. Así no. Ya mejor ya se va. Vete, Orlando. Aquí lo cuido, nomás que no se vaya para allá. Bueno, ahí lo cuido. Se está agarrando vuelo. No, hombre, tú bien gallineta. Haz otro, pero no lo pongas tanto ahí. Ahorita se quita con el aire. No te arrimes, Rolando, hombre. No te arrimes. Verdadero. Ujú. Ahí va para allá, Junior. Fíjate que se meta. Por- No tienes que sacarlo. Verás, Ujú. Qué rico, mi amor. Tú aquí, porque tú eres bebé. ya se queda negro. Entonces, esto nunca lo hagan, nomás hagan esto. Mira tú. Y luego se come. Es bebé, mi amor. Mm. Sí, mi amor, no te hace nada. Listo, ahora despídete, Dani.